Siangtho a bu in kinei lo hi ci. 390 masiahte. A bu in kinei lo ahih manin a muh tawmte uh siarawte, topate in ah a kam bek tawh a thu in a hong hilh hi. AD 390 khit ciangin ah Topa Jesu thu a kigelhna laidal laibute a mun tuamtuam ah a paina munte ah kimu, a kimute kikaikhawm in ah tua laibute khempeuh a kigawmna pen bangzah hong pha hiam cih leh bu 27. 27 hong pha hi ci. A tua kimu tawmte mate. Bu 27 hong kiteel khen a, tua pen Topa Jesu hun masiah a laizial, Topa Jesu hun ma a cih pen, hun pen bang, Topa Jesu hun ma teng pen bang kici a, BC ci. BC ci ciang bang a, before Christ. Mate. Tua ciang a AD ciang a bang e? AD. Hih bang kikhen hi. Topa Jesu hun ma i cih pen koi teng a hi? BC hun hi. BC hun pen a kisim tak ciang koi ci ciang a? 3000, 2000, 1000, 500, 400 ci pah. Khang suksuk hi. AD ahih leh bang cia, khat, nih, thum, bang hiam cih leh Topa Jesu a pian khit ciangin kum kisimna hi. Tua in Lai Siangtho bu pen bangzah pha hi guai? Hih pen a kikaihkhop tung hi. 72. Tuate pai nai kei ni na. I Lai Siangtho pen en le hang, Thuciam Lui le bang a kikhen ai? Thuciam Thak. Tua pen Thuciam Lui pen bang kici a? Old Testament kici. Tua pen bang thu teng a, Thuciam Lui thu. Lai Siangtho Thak ciangin a bang kici a? New Testament. Tua sungah Lai Siangtho Lui sungah bang om hiam cih leh tangthu bu cih pawlkhat om hi. Tuate ah Piancil panin ah bang ciang dong hiam cih leh Makabi nihna ciang dong pen bang kici hiam cih leh tangthu bu kici. Bangzah pha hiam cih leh na Genesis Piancil panin ah Makabi nihna ciang pen bang kici ci a? Historical book, tangthu bu kici hi ci. Bangzah pha a, tua teng bangzah ci a? 21. Maw, tua teng pen tangthu bu hi kici. Tua ciangin ah Job panin ah, Job tawh Sam, Late, Paunak, Thuhilhkikna, Solomon, Pilna Lai Siangtho, Sirach. Tua teng pen bang kici hiam cih leh, bang kici a, spiritual book kici. Hih Pasian tawh a kiho mate, a kitel, a kihona, a kitel tuam Lai Siangtho ci maw, Pasian tawh kiho ngiat ci ni. Hih nihna, a thumna ah the major prophet. Tua major prophet i cihte pen kamsang bulpite bangzah pha a, khatna ah kua teng hiam cih leh, khatna ah Isaiah, nihna ah Jeremiah, a thumna ah Baruch, a lina ah Lamentation i ci, Kahla mate, Kahla. A ngana ah kua om lai a, Ezekiel. A gukna ah Daniel. Tua teng pen bang kici a, Isaiah panin ah na en suk leu cin, Isaiah panin ah Daniel ciang guk pen major prophet. Major prophet i cih ciang kamsang bulpite mate. A lina minor prophet. Minor prophet i cih tak ciangin ah, Hosea panin ah na en suksuk leu cin, Malakhi ciang. Hih Hosea le Malakhi kikal ah teng pen minor prophet, prophet neu zate ci. Prophet i cih tak ciangin ah Pasian thu, hih Topa Jesu thu khawng a pian ding a genkol kamsangte cihna hi maw. Kamsangte, Isaiah bang gen hi a, Topa pai nading lam sial un, Johan i gen thute pen Isaiah in na gen khin zo hi. Hih munah mah le tua pen major prophet, hihte mai-ah a na gen khin. Hih a nuai-ah minor prophet i cih leuleu tak ciangin ah prophet a neu zawte, neu zaw cih ni mah a sensen a, gentehna Siadawte, Topate cih dan a, a sensen a om lakah hih minor prophet lakah Hosea panin ah Malakhi ciang dong pen major, minor prophet kici. Thuciam Lui sung maw. Tua ciangin ah hih tengah New Testament ah en ni. Lai Siangtho bu khempeuh lakah a thupi penpen li om hi, tua tengin bang hiam? Mate, Marka, Luka, Johan. Mate tawh, Marku tawh, Luka tawh, Johan tawh. Tua teng pen bang kici a? Lungdamna Lai Siangtho, the Gospel of God. Topa Pasian i kammal. Topa Jesu i kammal ngiat a ki-at Lai Siangtho tua li thei. Tua manin ah i Lai Siangtho sungah tua Lungdamna Lai Siangtho teng pen a thupi penpen hi. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho li, Mate panin ah Sawltak ciang ci ni maw. Tua khit tak ciangin ah Saint Paul i laikhak kici leuleu in ah, a nihna, Misiangtho Paul in a laikhakna sungah bangzah pha hiam? Misiangtho Paul laikhakte 14 pha. Tua in ah Rome panin ah Judah mate. Tua ciang pen Hebrew. Hebrew ciang pen Misiangtho Paul i laikhak 14 teng kici. Paul in ah a omna munmun pan ah pawlpi mite laikhak kawikawi, Rome, i Lai Siangtho lungdam, i Lai Siangtho sung en leu cin Mate, Marku, Luka, John, Luka, John, tua ciangin ah Sawltakte, Rome cih bangah a banban hong pai mate. Tuate sungah Rome panin ah Hebrew ciang pen Misiangtho Paul in ah a laikhak 14te kici. Tua ciangin ah a thumna ah pawlpi tungah a laikhak kici mate. Pawlpi tungah a laikhak. Tua pen James panin ah en leu cin James, Peter masa Peter, nihna Johan masa Johan, nihna Johan, thumna Jude. Tua teng sagih pen pawlpi a laikhak kici. Tua ciangin ah hih pawl dangte bang tawh pawlpi thu cihte na tel nop, na thei nop mahmah leh, na na en leu cin bang sung teng hong pha deuh hiam cih leh, hih Paul in ah hihte sungah a laikhakna sungah, pawlpite a laikhakna sungah kidim mahmah hi. Lai Siangtho pen thuman thutak ahi na, thuman thutak hi. Zani a i genna Topa Jesu in bang ci a, keimah in thuman thutak ka hi hi, nuntakna ka hi hi ci. Tu laitak a hih Lai Siangtho bu i zat pen kuate khen ahi a? Hih pawl dangte khen. Thuman thutak thei kisa hi. Ahi na, thuman thutak thei kisa in Johan masa a lian 1 a neu 2na sungah zani a i sim bang ci a, pawlpi upa keimah John in teel tuam ahi Tonu le pawlpite kiangah lai hong khak hi. Bang hang hiam cih leh thuman thutak a theite in Tonu ahi ding uh hi ci. Ahi na, thuman thutak thei ci in hih Lai Siangtho bu amau khen ahi na. Ahi na. Ahi hang bang hang Tonu sang lo? A pawlpite kiang zong gen vet lo. Ahi na. Hia pawl dang pastor te hih Lai Siangtho bu sim ngei lo ding ahi. Bena i gen pen bang hang? Amau a man lo ahih ciangin a mit uh pen tua a pawlpi mite pen a khuamuh nading uh a mit pen a man lo pek phunpi a thu leh ciangah i pawlpi hong kap nading tengah kisin ngiat ahi. Ahi na, tua ciangah hih Philippines khawngah sang kah cih tawh pawl pawl khat siamin khangten i pawlpi hong kap khol lo ahi ve. Tedim ah EBC siapi Sia Thang Khawm Pau mate, tua pa in ah bang ci hiam cih leh, RC pawlpi pen kap kei un, langpan kei un. Na zuih zawh uh leh zui un, na zuih zawh ngap kei uh leh bel kipan vet kon ci ci. Amah pen Philippines i sang kah. Tua i pawlpi hong kapkap i cih teng pen Kawlpi khawngah, Tedim khawngah buai a ngah teng, Benglam galkap bia den a i cih, den a Lai Siangtho munte bang simkha lo ding uh ahi ve. Bang hang, tua simkha mawk leh thuman thutak a theite in Tonu it ding ci mawk ahi ciah, amau it lo ahi ciah, bang thei lo ahi a. Thuman thutak a thei lo hi pah mawk ahi. Tuate a pawlpite in hilh lo. Tua ciah buai a kici pen tu lai ciangah tam cih tak tam sia bang lo in buai na dei uh leh sing unau ah behsa om ah kei om i ci. Sing unau ah pawlpi pan pai tu leh behsa om ah kei om i ci. Ni thum buai om ei, kal khat buai om ei, kha nih buai om ei, kha guk buai om ei. Ahi hangin ah Topa Jesu thuman kammalte pen bang ci hiam cih leh thuman thutak ahih manin ah i pawlpi sungah tuate om hi. Nung ka lawmte man le a ka lawmte khat in lai hong khak in ah, lawm, PhD na neih leh kisuak hi ven ci. Bang zah hiam ka cih leh teng thum le lang khawng in kingai in ka ci. Ahi hang kamkhen na na PhD ngah leng thudot loh ding pawl hi ding ka hih ciangah deihdai ngei lawm a ci ka hi. Kizuak hi tun ciang lo. Hi i pawl dang pawlkhat Lai Siangtho sang a kah siate tan li a om lo Kawlgam pan tam mahmah hi. Bang hang India khawngah, gamdang khawngah Lai Siangtho sang kah thei hiam ci ka ngaihsutsut tak ciangin ah Kawlgam panin a gukin tan 10 le man na nei ngei. Na um uh hia? Na um uh hia? Ken tua paisa pawlkhatte bang a min thei dikdek in ah, a hong sei lakna zong hong thei ngai. Ko kote khat bang Kawlgam panin a tan li bek hi. Zolai zong kin a tak a sim thei lo. Saklam a sang kai na. Doctor ngai ve tu. Ka ompih ka kithuahpih ngei Father Dominic Kongte i cih tua in ah, ka mite uh Lai Siangtho sang kah sa thei mahmah ci. Saklam ah kum khat va pai bang hong ngah na hia ci. Diploma. Kum nih va pai bang ngah na hia ci. BTh. Kum thum pai leuleu bang ngah na hia ci. M.Div. Kum li va pai leuleu PhD khawng ngah ziahziah ci. Ahi a theihna taktak ah hih thuman thutak Lai Siangtho pen amau thei kim lo. Bang hang, a theih loh nading uh a, a man lo in mittaw le mittaw lam kihilh le tuipi sungah kia ding a cih dan a mate. Hih Lai Siangthote a man takah kihilh lo hi. A lina ah bang cian lai a, Mangmuhna Lai Siangtho. Kua i Mangmuhna hia? Pasian Mangmuhna maw? Mangmuhna Lai Siangtho pen John in a Mangmuhna hi. Pawlpi thu khawng zong na mu hi. Mate, tuate a panin ah en sung in ah, hih Lai Siangtho bu pen den a cih i mah i gen masak in ah bang ci a, Pasian humopna tawh, Kha Siangtho i makaihna tawh a kigelh Pasian thute kikhupna pen Lai Siangtho kici hi ci. Tua hi teng khempeuh i et tak ciangin ah bangzah om hiam cih leh in ah den ciangin ah en sung ni. Hih ei Catholic pawlpi in ah khatna Catholic Canon cih kinei. Tua ah Lai Siangtho a lui le a thak khawm pen bangzah pha hia? 73. Tua pen bang kum in ah, bang kum in ah kikipsak hiam cih leh, Lai Siangtho vekpi pen khatna bangzah pha ci? 73 pha hi ci. Hih pen AD 397 kum in ah Carthage, Carthage khua ah siadaw teng thu kikupna panin ah i pawlpi in ah hih Lai Siangtho pen 73 in ah na kipsak hi. Carthage siadawte khempeuh kikupna mate, thu kikupna. Tua laitakin ah Catholic a kici sim lo pawlpi dang om hia? Om nai lo hi. Christian a kici nak leh Catholic pawlpite ahi uh hi. AD 1595 46 tak ciangin ah Trent, Trent ci khuapi, Trent khua a om leuleu in ah, tua hih pen Pasian kammal Kha Siangtho tawh a kihilh Lai Siangtho bu 73te hi ci-in ah pawlpi sung a kem siadawte in ah hong kipsak leuleu. Tua sungah hih Lai Siangtho bu 73 ahi lo, Apocrypha i cih, a kideih a ki Lai Siangtho bu dingah a kikhum lo mate, a at a kitel cian lo pawlkhat zong om veve hi. Tuate pen bang kici hiam cih leh Apocrypha kici mate. Tua ahih manin ah i pawlpi a sang Lai Siangtho bu pen 73 hi a, tuate sungah khatna ah khen thum in kikhen hi ci. Khatna ah Procanonical. Hih Procanonical cih tak ciangin ah Kanaan masa pawlpi in ah hih Kanaan upadi i cihcih mate. Kanaan upadi i cihcih pen bangzah ciang om hi? 1575 Kanaan upadi om hi. Tuate pen ei kiang khawng ah Pasian thu khawng kiat ciah kiat mel lo hi ve. Ken tu-in ah ka cidam leh ka ciah leng kum khat kum nih om khat in ah hih Mizo gamte i Pasian thusinna mah a lai tawh pawl ka let hi in ah, ei lai in ah a langval bang zong kin zo siang nai lo maw, tua sungah Kanaan upadi nambat tua zah in ah tua bang ci hi, tua zah ci hi, tui sawp ding, tui phum ding cihte pawlpi in ah tua bangin hi, Kanaan upadi ah tua bang hi, a ci a kiat setsette pen ei Pasian thusinna sung om mel lo ahi ve. Tua ciangah Kanaan upadi zong a kitheihna ciangciang kha lo maw? A kisapna ciangciang kha lo. Tua ciangah hih Kanaan masa sungah Lai Siangtho bu pen 30 le, Lai Siangtho bu lui pen 39 kihel hi ci hi Kanaan masa sungah maw? Tua pen Hebrew kam tawh kigelh hi ci, tua Lai Siangtho bu pen. Jew mite le Catholic te in ah, te le Protestant a tamzawte in ah hih Lai Siangtho pen 39te pen Kha Siangtho huhna tawh ki-at ci-in ah amau zong sang ni, Holland ten zong sang. 39 den ah i gente. A nihna Deuterocanonical, Kanaan nihna. Tua sungah hih pawl dangte in ah Lai Siangtho bu hi napi in a paihkhiat uh Lai Siangtho nam sagih om. Catholic te Apocrypha hi lo ei maw hi, hih pawl a pehcian i cihcih pen RC te i peh hi lo, pehcian hi lo hi. Ei pawlte a pehcian tuk ci mawkmawk, RC te a pehcian hi lo, kuate i peh hi a? Protestant te i pehcian hi. Tua pen a min thei, i thei mang ia guai. Hih pawl dangte i a deih loh a hepkhiat uh Lai Siangtho pen bangzah pha ci hi? Sagih hi a, hih tua sungah bang teng ci hi a? Tobit, Judith, Wisdom, pilna Lai Siangtho ci pen maw? Sirach, Baruch, mate, Makabi khatna le nihna te hi. Tua pen pawl dangte i pehcian hi a, RC te i pehcian hi lo hi. Mate. Tua banah Daniel, Daniel lian bangzahna ciang om hi a, Daniel Lai Siangtho? Tua i sim ni hih Lai Siangtho bu sungah Daniel lian bangzahna ciang om hi, guai khat i long en pak sin tua le Daniel Lai Siangtho bu ciang lui sungah Daniel Lai Siangtho pen a lian 12 ciang om hi. Hi a, i Lai Siangtho sungah maw, Daniel. A hiangin ah, a taktakin ah 13na le 14na zong. Tua pen pawl dangte in ah amau na deih lo na hemkhia. Na hemkhia tak ciangin ah tuate na guak nawn lo hi, tua zong pha lai. Tua ciangin ah tua Lai Siangtho pen hih Deuterocanonical i cih hih Lai Siangtho bu pen bang hiam cih leh Hebrew Lai Siangtho sungah kihel lo in ah Greek Laibu lui mate, Septuagint version i cih tua Lai Siangtho bu lui sungah kihel hi. Tua pen Greek pau a kizatna teng Greek le Hebrew hong kikhen hi. Bang hangah kikhen hiam cih leh Israel mite Egypt gamah saltangin a pai tak ciangin pawlkhat a ciah kik hia? Ciah kik nuam lo. Kumpi nasep bangah, huanthang bangah, Egypt gamah a hau Israel mite ciah kik nuam lo ahih ciangah a a zawng teng, a genthei teng Kanaan gamah hong ciah kik in ah, tua tak ciangah hong kikhen in ah, Greek le Hebrew Bible hong piang. Hih Jerusalem biakinn a lam hun sung ding maw, hih thuciam lui sungte ah om hi. Lauhuai mahmah tawh Jerusalem biakinn a lamte in ah, a langkhat ah teipak le namsau a khut langkhat ah tawh hi. A khut langkhat tawh nasem ci. Ei ngam dia guai. I khut nih ah cement hih dingin kituat lehang, i khut nih ah ahi zong zo lo hi. Amau a khut langkhat uh tawh gal hiam tawi, a khut langkhat tawh nasem. Bang hiam cih a galte uh en sim a suksiat nading. Jerusalem biakinnpi pen bangzah vei kisuksiat ci a? 30 vei kisuksiatsak hi ci. Lam kisuksiatsak, lam kisuksiatsak. Tua tak ciangin ah Greek le Hebrew Bible tua mun hong piang hi. Tua manin ah hih Judah mite Greek pau a kizatna munah, Greek gam a kizatna munah Judah mite in pen Lai Siangtho bu 46 a cih tua Thuciam Lui sungah tua teng pen, den a cih Thuciam Lui sungah maw, 46te pen Catholic-te mah bangin ah amau Jew-te in ah na zang. Tua pen Protestant-te in ah Lai Siangtho bu pen Thuciam Lui amau i upna, amau i muanna tawh 39 bek nei uh a, bu sagih pen na deih lo cih pen a kimuhna hi tek ah, amau i deih lo hi Protestant-te in ah. Tua ciangin ah ei hih pawl dangte in a deih loh hangin ah ei Catholic pawlpi in ah hih a pehcian teng pen bangci a pawlpi in ah laibu manpha ci-in ah kikem tuan se. Mate, tu-in ah i pawlpi in ah hong kikhen ding hi. Lau mahmah uh hi Protestant-te. Nungkum sawn in ah lau lua uh ahih manin ah khamtung Zomite omna khempeuh ah Lai Siangtho bu lei loin bu khat te khat tan hawm ciahciah. Ai na, hih RC-te a man hong khen mawk leh, hih teng hong hel mawk leh, ei RC-te pawlkhat in bel i pawl dang ten a, amau a tua hi in, en zong Lai Siangtho bu simsim zangzang napi hangin, ei pawlte in Lai Siangtho bu a behlap hi ni ci kei. A behlap hi peuhmah lo, tu-in ah siau pan hong bawl ding hi Lai Siangtho. Hih teng hong buang ding a, hong bawl ding pen a man lo a kitheih kha ding pen pawl dangte lau lo, Lai Siangtho bu pen a khawn thong a hawm ziahziah, ko kote bang saikial tawh bang kuat a lianpi in maw, hong hawm e. Kei bang hong pia hi ve, pastor pon e ci, pastor deih keng ci, deih lo lel kai ve ken, deih leng lei bang a ci ziah. Bang hiam cih leh, ai a, a lui a hong sa gige te zong a man lo pi a simsim, ai a, a sungah a kigelh sunsun te a sim hi ve. I pawlpi in ah sum tha hat lo i hih manin ah kikhen sung nai lo, mute pilna nei a kitawm mah. Pawl lai in a kikhen tawh suak pian ta. Tua ciangah ei pawl pen laibu khen ding khawng haksa mahmah maw tawh. Huhna khat, biakinn khat lam nuam leng tungsiah huhna ngenngen piakkhiat ding peuhmah ngaihsun peuhmah lo hi ve ei pawlte. Koi, laibu khen nading ci leng kuamah in sum pia ngam peuhmah lo. Zan ei gen dan a te en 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 in a, tua ciang kihih zo pak lo. Ahih ciangah tu-in ah i pawlpi in ah a man hong kikhen ding. Tua pen i pawl dangte na lau khol ahi. Na lau khol in ah Lai Siangtho bu hawm zihziah. A yang tu-in ah ei a zong a sawt lo ciang hong kihawm khia ding. Tua tak ciangah hih ei RC-te a Lai Siangtho a behlap maw i cih maimai uh ding hi. Pawl dangte i mangngilh, a mangngilh hi lo. A kimu lo pawl mai den, a kimu khe mu hi. Mate. A mit uh humsak, hihte in thei kik lel ci. A theih loh ka dah hi, cia tun pen bangci diam maw? Khuazing sungah a sep teng uh pen khuavak ah mual tungah kikoih to ta ding cia lau lua tai ve lo. Nuai ei a peuhmah hong kithei peuhmah le i zuau taktak i lam a kithei ding ta ven ka ci. Om saisai. Tua in ah Lai Siangtho bu sungah hih pen pawl dangte i pecian hi a, RC-te a dingin ah a pecian kici lo a bang kici a, laibu manphate kici. Denin ah Thuciam Lui sungah bangzah pha ci hi? 46 pha hi. Thuciam Thak tung leuleu ciangin ah bangzah pha hi a? 27. Gawm le hang 73 pha hi. RC-te a vekpi in bangzah pha? Hih 66, hih pawl dangte na 66 na suah a, ei Catholic pawlpite in ah bangzah soi a, 73 kisoi. Thuciam Lui sungah bangzah om ci a? Bang e, 43 e? 46 a. Thuciam Thak sungah 27. I dawn theih setset ding mah tawh, tua teng kici hi. Kawlramte i na paikhiat uh, na deih loh pen, na siate uh, na makaite uh, na theih ding uh hong deihsak lo uh, a inn cip uh, Apocrypha a ci uh pen kua teng hi, khatna Tobit a, Baruch cihte hi. Cia i gen theih kei lo lo, thei kei lo. Ko pawl ten tuk a behlap mai lo, mai bek mai cih cih mah lo. Tua i pawl pen koi cia dau lo liang in ah om dih ve in ah, thu khat om le sel na mahmah lo mate, zani a siamah no i cih dan ah om dih du thapai. Meeting khat om le, ua la ci lo, ve la ci lo, tu gega thapai. Ai na, tua ciang ah hih thuman lo mun ah, i pawlpi mun ah hih Lai Siangtho te pen i gen ngam ding, i hilh ding, thuman ding, tua pen a thupi hi. Tua manin ah i pawlpi in ah 73 na nei hi. Tua ciangin ah ei RC pawlpi in zong Lai Siangtho bu sungah hel loh ding a kilawm Apocrypha pawlkhat na nei a, tuate pen a gen to lem sau lo a kin ah, tuate pen bang hangin ah hel lo hiam cih leh a at kitel ciang lo. Mate. A at kitel ciang lo. Mate Lai Siangtho a atte, Luka Lai Siangtho a atte, Thuciam Lui a atte pen, tua atte a mi kithei ding pen a at kun kithei. A hiang kua pawlpi in ah a sim loh Lai Siangtho bu a koih lohte pen a at kithei mial lo. Moses i thupha laibu cih khawng, Elijah i vankahna cihte pawl, Enoch i vankahna cihte pawl kikhum lo ahih tak ciangin, a at kitel lo ahih ciangin tuate pen Lai Siangtho sung khum lo mate. Tua pen Catholic Apocrypha kici. Bang tu ta ding in ah Lai Siangtho sung a hing takin kilak kua teng om ei a. Khatna Enoch. Piancil Lai Siangtho sung a om hi. Enoch vantung a hing takin kilak tung hi. Nihna kua hiam? Elijah maw, Elisha hi zaw hiam? Tua pen bang ci a, van a vapa lo lai-a paipai pen bang ci a, vantung a lengto ai. A thumna kua mah hiam? Kua mah hiam? Tonu Maria. A pumpi tawh a kha tawh kila to ai. Ila sungah mate, nai lang sun bang sip dide in, van mite in zahtakna pia ci. A pawl dangten kapna nei zan a siam a nu ciang. Maria lukim kota, aksi 12 ta hi ci. A bang ci a. Maria in ni puan silh in a khenuai a khapi om ci, tua bel amau kha ci lo, khapi om ci se. A taktakin khapi om ci kikaih kei, khenuai a khapi om ngei na. Om ngei na. Khapi kong bang a mai ve. Ai na. Khenuai a khapi om ngei na. Om ko nung man bekbek uh in kikaih het lo sa mai ve. Mate, ei, amau pen a hi lo ding a hong bawlsak kei hi. Muizawl khuathak a papi khat Singsui a pai ciang a tapa in a inn nga a beng pai lo, hei na pa ka pai a ci. Sim sing mual a sing mang lai sui kawi ci ci le a ci a om kei te. Mi na kawite pen zemzem in a mang theihna dia sui e. Nang na pa a ci le sim sing mual a sing mang lai sui kawi ci ci. I pawl dangten pen i theih loh nading a, a man gige bel, a man lo bang tak a sial leng zo lo i lai ve. Zuau, zuau kidem in a khatna ngah ding a hi mahmah. Ei bel man lo liang in a i gen dah ding kong thei lo. Thei mel king tua lo ka sia pan thei thei ba ci khawng in a una. Ong gen lo ciang a bang hang a RC te a 73 pha lei, pawl dangte a 66 pha lei ci pen hih mun a amau i deih loh Lai Siangtho hi teng hang hi ci kitel mate. Tua khit tak ciangin a Palestinian Canaan ci. Hihte bel tam simsim in a, a yang laibu ah i kihih zawh le lah i kingin a hih bangin bel gen suk lem sau liang in a. Hih a dang teng bel sian in a, Alexandrian Canaan, Alexandria a kibawl thu kikupna sungah hih pen bang hiam cih leh Palestine Canaan i cih den a ka gen khat sangin a Lai Siangtho sungah tampi tak in kicing zaw hi. Bang hang hiam cih leh Alexander khua a om thu um mite, Judah mite pen Palestine gam a tengte sangin ah laisim hat zaw uh, thukan hat zaw uh. Tua ciangin hih Alexandriana kici sungah laibu kigelhte pen kicing zaw, hoih zaw hi. Tua pen amau pen tua Lai Siangtho pen bang tawh at hiam cih leh Greek kam tawh na at. Tua ahih manin ah Greek kam tawh na at in ah Alexander khua a teng mipil misiam 70te in na at uh hi. Tua Lai Siangtho pen uh. Tua pen BC 275 pakin ah na om khin hi. Tua pen bang kici hiam cih leh Septuagint version kici in ah, Greek pau hi in ah, Greek pau in ah bang kici hiam cih leh 70te cihna hi ci hi. Septuagint kici in ah 70te cihna hi ci. Bang hiam cih leh hih Lai Siangtho bu tua a ki-at Lai Siangtho bu pen Greek te mipil, Alexander teng mipil 70te in zong na en cip un ah na at uh mawk e. Tua pen hih Septuagint a cih pen AD 200 le 10, sorry, BC 275 kim pawl in ah ki-at in ah tua pen Septuagint 70 cihna hi ci. Tua lo Palestine Canaan sungah den a gen bu 24te Catholic te i san i zat veve, pawl dangte a san loh Deuterocanonical sagihte pen a vekpi in ah tua hih sungah bu 25 na buang uh hi amah. Tua khit tak ciang tu hun ah i zatte lamah pai nuam i hih manin ah Latin Vulgate. Topa Jesu pen a thugenna le a gamtatna bang gam teng hi phadeuh pen hiam guai? Jesu gamtat phadeuhna bang gam hiam? Malaysia maw? Indonesia maw? Bang kici a? Palestine gam sung ah a pai. Topa Jesu pen koi tengah om ci a, Palestine gam sung tengah amah a pai bek tham lo in ah, a om bek tham lo in ah teng ahi hi. Jesu tenna koi tengah hiam? Lamzang hiam? Koi tengah hiam? Jesu koi tengah suak? Bethlehem khua suak. Koi tengah khangkhia? Galilee tengah vak nai maw? Nazareth ah Jesu khangteng ahi ve. Mate. Tua Nazareth pen Palestine gam sung hi hi. Thei lo mu tawh. Ei bel bang ci leh maw? Thei thei mahmah lo ka om kei nin. Na suah kum na thei na ci leh. Kei ka suah kum a maw neu ci. Ka neu ka suah kum thei kei ci ci. Neu ci tak a neu ci a thei lo mahmah lo. Jesu i a pianna, a khankhiatna pen ah amah Nazareth hi in ah Palestine gam sung hi. Palestine gam sung ahih manin ah, den a i cih Canaan i cih Topa Jesu i kam pen ama i thuhilhna sungah tua Lai Siangtho zang dingin ah ei ngaihsut tawh ngaihsun ding hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho thak a ki-at ma-in ah bang kici hiam cih leh Holy Scripture kici. Tua kici zaw in ah Lai Siangtho bu thak a ki-at khit ciangin ah a lui le a thak hong piangkhia hi. A thak ki-at kei leh a lui a om thei dia? Om thei lo mate. Hih puan thak khat a thak na lei uh ciangin ah a zing ciang bang piang hi a? A lui piang hi. A lui lei in a zing ciang a lui mah piang. Second hand thak lei lei a cih dan. Hih Lai Siangtho thak om lian tak ciangin ah Lai Siangtho lui le a thak hong kikhen pan. Ai na. Lai Siangtho lui teng pen bang thu teng ci a, Jesu a pian ma a thu teng pen Lai Siangtho lui kici. Lai Siangtho thak sung tak ciangin ah Topa Jesu a pian khit AD kum 1 pan a hi a kipan hi ci. Tua ahih manin ah a lui le a thak tua mun panin hong piangkhia a, AD kum 100 hun ma-in ah Lai Siangthote ki-at khin zo hi ci, i Lai Siangthote. A masa in bang tawh ki-at hiam cih leh Greek kam tawh ki-at masa in Lai Siangtho bu maw. Tua ciangin ah a masa in bang tawh ki-at masa ci a, AD 100 ma-in ah bang tawh ki-at masa? Greek kam tawh. AD 200 leuleu tak ciangin ah bang tawh ki-at hiam cih leh Bang hun, tua hun tak ciang a kuan thu nei hiam cih leh Rom kumpi in thu nei. Tua hi in ah Rom kumpi hong khang in ah Rom gam sung ahih manin ah Rom kumpi in ah bang pau hong zangsak a hia? Latin pau hong zangsak. Kyrie ci mate. Topate, Topa in mangzuamsak ci hi. Zui hong tak ciangin ah la sa kawm leng kituak kikim thei pen ci lo ci mah. La sa. Tua leh a lawmte a hai teng koih bia ciang a ding zong koih. Kyrie sa lian ci hi man a hong ciang a. A lawmte a hong tak ciang Kyrie eleison, Kyrie eleison ciang a hong ci hi. Ama a sun ding tak ciang Kyrie eleison. Saupi tak a hoi se. Tuate pen Latin i ci mah leh. Rom kumpi in Latin hong zang. Tua manin ah thuzui masate in zong Latin mah na na zang. Tu laitaka ei cih i pute bangin ah, ko kim bangah, ya, Sakkua kei Zangkua bangah, tun bel om nawn kei leng Phaphut te pawl maw tawh. Tuate pawl bangin ah, hih i Latinte, Libera me cihte pawl bang. Ei sungah tua a lot ngai om hia guai? Om kei ni maw tawh. Tua Phaphut te pawl bangin lot ngah le lai ni maw. Thuzui masate na, na kisinpih, a Pasian thupi sin dan zong, tu lai-a te tu kibangpih bel tua laite, siate Topate na mau, kal khat bang giahpihna, la hong sinin kidemsa hi. Tu hun tak ciangin a pil lo zazen hiam, kipilsak pen mah na piang thei lo hi te. Sezang ah khatvei ka pai tawh kituak in ah, Pu Sun Khua Pau ci, ei pawlpi a khut pa si in, Topa Go Lian, Topa Go Lian in, Libera me ci hong pan lih dede, a sa thei kua bang peuhmah lo, kei lung a hong pia ciang. Pawlpite la ding phelphal a, pin a sa thei kua bang, ci kua bang, ei lung pai ding a, la kua ka tot sak pian, a zui mawlmawl kong kei zong. Kithei nawn lo hi, Latinte pen i pawlpi in ah thupi sak mah lo hi. Hun masa lai-a te ni a Rom kumpi hun lai-in ah Latin na na zangsak. A gam sungah mate, a zang lo peuh, Romte bel gam pai mahmah. Kua hiam mate dan, tan sui tawh kibang ahi ve. Tua in ah, hih Latin na zang in ah, AD 383 tak ciangin ah, Pope I Pope. Hih Pope Damasus i cih. Damasus in ah Lai Siangtho khempeuh kaikhawm in ah Latin kam tawh hong gelhsak hi. Tua hong gelhsak, kua gelhsak ahi a? Saint Jerome. Jerome gelhsak in ah tua pen bang kici hiam cih leh Jerome Bible Commentary kici mate. Jerome gelhsak. Hih mi siangtho Jerome na na gelhsak. Tua Jerome in pen amah in ah Hebrew kam ahi zong, Greek kam ahi zong, Latin kam ahi zong pen amah pianpih pau bang a thei. A theih manin ah hih Pope Damasus in ah bang tawh, bang na gelhsak hiam cih leh hih i Lai Siangtho te pen bang kam tawh gelhsak ahi a? Latin kam tawh i cih, Latin Vulgate i cih. Latin kam tawh tu laitak ah i Lai Siangtho zat i mu hi. Tua pen mi siangtho Jerome na na gelhsak hi. Tua ciang mi siangtho Jerome pen lai pil lai ciang a, lai thei ciang a, sangkah naupangte khawng mi siangtho Jerome ki-au mahmah mate. Lai Siangtho khawng theih zawh loh ciang mi siangtho Jerome aw, kote a ding thu ngetsak in kici ahi. Hih Jerome in ah Lai Siangtho na na atsak a, tua atsak kua ci? Pope Damasus kum bangzah kum in ah? 383 hi lian ei kua. Tua na, tu laitak ah a kizang Lai Siangtho. Tua na pai ni. Lai Siangtho a lui le thak kigawm bangzah pha ci hi? Thuciam Lui sungah bangzah om? Thuciam Thak sungah? Sagih. Lai Siangtho Lui sungah, Lai Siangtho Thak sungah sagih tamzat mahmah. Topa Jesu in na cidam lam a kitheih nadingin Jordan gun ah bang ci a? Sagih vei va kikhum in ci. Na mawhna uh 70 vei, sagih vei, sagih vei na kimaisak ci. sagih kilim zat mahmah hi ve. Tua pen hih Thuciam Thak sungah zong 27 tua i mangngilh lo ding maw? A vekpi in ah bangzah pha? Dotna kong i mana tua na lai ki lai kong guang ni. Tua ahih manin ah AD 393 kum in ah hih Lai Siangtho Lui le Thak kigawm pen 73 pha hi ci-in ah Khristian a kipat cil a Lai Siangtho bu 73 mah ci-in ah i pawlpi in ah na na kipsak hi. Tua ahih manin ah pawl hih 1517 kum tak ciangin ah i pawlpi sung panin kua taikhia hiam? Martin Luther na na taikhia hi. Martin bang a ci om le Martin Luther na na taikhia in ah tua in ah lai hong khiat tak ciangin ah aman theology sang hong bawl lai ve. Hih pawl dang sang hong kuan khia in ah tua lai hong khiat tak ciangin ah bangzah hong suah hiam? 26 panin ah sagih hong khiat tak ciangin ah 39 hong suah. A tua hi leh i Lai Siangtho tua i zatzat bel ei pawl a om ngai lo cia pawl dangte kizang in ah bangzah pha hiam? 66 pha hi. Tua pen a man maw, man lo? Man lo. Tua hi leh a kipat cil a Lai Siangtho bu a bawl kuate hiam? Pasian hi kei. Pasian in Lai Siangtho bu gen suk dia gual peuhmah lo hi ve. Ei Catholic pawlpi sung panin ah Lai Siangtho kibawl hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a kigawm ding cih a kiciangtan hun in ah laidal om nai lo. Laidal om lo ci. Bang om hiam cih leh savun tungah ki-at ci. Savun dalpi tungah. Liat cih takah lian hi cia bang ka le kilawm ei mel lai. Laibu a theihsa sunsia bua bang a lem kei ding dan hi. Savun tungah ki-at, tua teng pen mun khat Malaysia Jesu Paina pawlkhat na kimu ei, Thai ah pawlkhat kimu ei, Kawlgam ah pawlkhat kimu ei, tua teng pen kaikhawm in ah a pat ding pan a a tangthu dan a mate gawm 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 in ah tua pen hong gawm khit ciang Lai Siangtho bu hong suah in ah tua Lai Siangtho bu pen laidal om nai lo cia bang tawh hong khen ei a, savunpi tawh hong khen. Savunpi tawh hong khen ahih ciangin ah hih Lai Siangtho bu pen tua hun ah a khan lian cih, a khan neu cih zong om nai lo. Atsuk ngeinguai. A cih takah atsuk nai lo, om ngeinguai. Tua bangin hong om in ah Lai Siangtho Lui a khan lian, a khan neu cih bang om lo hi. Tua ahih manin ah tua savun ahih manin ah pawl dangte in ah tu-in ah dotna khat om thei pah mate. RC te in ah Lai Siangtho bu it in selcip hi, mipi sim ding phal lo hi ci. Na za ngei hia? Ci ahi ve. Bang hang? It hi tua laitakin. RC pawlpi in Lai Siangtho bu it ahi ve. Bet gawp gawp hang a, pang bet dan a sa sa ding hang a, sabuai tung a cih suk et ding a, a deih hia? Deih lo. Bang hang? A bawlpa ahih manin ah, a bawlte ahih manin ah it ahi ve. Solomon tungah thukhensak naungekte na za uh hia, na za ngei hia? Khat nu in ah a nau a sih tak ciangin ah a vengnu kiangah ama a sih koih in ah a vengnu ta la sia vai te. Solomon kumpipa kiangah thukhensak. Ka ihmut kalin ka nau na si in ah tua si pen kei a hi kei. A lawmnu a tawh laihsak ahih ciangin hong thum kikhia ta. Solomon kumpipa in bang ci khia na hiam? Koi tua a si pen koi un la, a dam lai pen hong la un, temta khat va la un. Sa tham ding a duh pan a la ngawm ziau un ci. Mihing la ngawm ding peuhmah ta. Tua pen a nei taktak a nu in bang ci hiam? Hih naungek a kisat, a kiphalkhak a sih sangin amah pia zaw in ci. A sih ding a phalna? Phal lo. Bang hang a hiam? Ama sisan hi ven, a ta sung pan a pian a ta hi ve. Mate. I Lai Siangtho bu zong tua bangmah hi ve. RC pawlpite a bawl ahih ciangin a it dia? It mahmah, savun ahih ciangin a duh tam ahi ve. Maw, savun ahih tak ciangin tua lai lai ka om nai lo. Savun ahih ciangin a duh tam, mingsi in la duh ei, sansim in la duh ei. Pawlkhatte mihing nangawn in na mu thei dan. Savun i mawk ahih ciang a duh tam ahih ciangin pawlpi in ah tua savun pen deihtaka hi in ah, ni thupi ni tak ciangah tu-in ah i lai i biakinnte ah Pasian ta um in ah, a nungah laibute kikoihna kikoih ahi ve mate, i biakinnte en leu cin Topate innkuan khennate a nung kikoih, tua sungah a bitna munah deihtakin tawhkal in ah kemcip in ah, ni thupi ni tak ciangin ah tua la in hong khia bek ahi. Ui khawng in a neksak ding la hong mate. Mi khawng in a na guksak ding, a suksiatsak ding. Bang hang? Jesu kammal pawlpi sung pan a hong piankhiat ciangah a manthan ding lau i. Tua ciang ken, tua bel RC. Pawl dangte RC ten laisek lo, kusel cip hi. Mi sim ding phal lo hi ci ke. Tun bel phal lo, kisa thei tak na kici ke, mi tai bel sawm lo ang. Sim tak min, thei tak min na kici. Tua hun lai pen thu a gen ahi. Kolong kum hi mate. Bang ziam kum na. Tua laitakin a savun tawh kiat ahih manin ah, tua savun pen a ne nuam tam ahih manin ah pawlpi in kem a, biakinn nungah a nung lamah kikem in ah, tawh kikalh cip a, bangmah in a nek theih lo ding kikem cip a, tua pen sim ding hong phal lo hi lo in ah, a susia nuam tam ahih manin ah a siat ding a lau a it a, a kem hi. I tel thei dia ua. I gen thei dia, i pawlpi midangte nong ci ve. Ta Lai Siangtho bel i tei mah lo dia tampi tak mah ni ve ci ziau ding maw. Hi lo, tua lai-a pen bang hiam cih leh savun tawh ki-at hi a, a ne nuam a susia thei tam ahih manin ah, a ne thei dingte a lut theih loh nadingin ah kimtakin kikem a, pawlpi in ah pawi ni hunte ah zat ding tak ciang kilakhia in kisim hi ci. I cih theih ding mate. Pawl dangte tua din zat mahmah hi ve maw. Tua hi na hih tua hong at masak savun tungah pen a khan lian cih, a khan neu cih om nai lo, tangthu at dan at suk ngei muai. Na kician het lo hi leh bel tu dong a kisim thei lo hi maw. Ka khua ua galkap lui khat mattan kitensak ka ci a, galkap tum lai. Hi, Pa Thang, nang lai-a siam pen ci, mattan hong ten ci a, mai tua lai-a ui ci a ci. A man tak ciang a, na mattan hong khim kik aw ci a, sim thei nawn lo ci a lai-a. Buai mai te a, mattan pen man hong sim thei nawn kei. Tua dan hi lo in ah, i pawlpi in pen savun tungah a na hih pen mang het lo ding ah kikem cing in ah, zong a ki-en kik theih ding ah tuni dong in hong la hi ci mate tua savun pen. Tua ahih manin ah AD 1214 kum tak ciangin ah, den a ci savun tungah a ki-at pen a lian le a neu om om lo in ah, Lai Siangtho bu cih bang ci diam aw? Hi pong mate, a ki hi bang ki-at suk zeizai. Tua ahih manin ah, tua kum in ah i pawlpi siampi ahi, kungzi ahi Stephen Stephen Maung Than in ah Lai Siangtho a lian a kham lian hong khensak hi. Mate. Lai Siangtho a kham lian a khen pa kua ci a? Stephen Maung Than, tua pa kuate hi a? Kungzite hi. ERC kungzite hi maw. Tua khit tak ciangin ah, 1228 tak ciangin ah, Lungdamna Lai Siangtho bu, mate. Lungdamna Lai Siangtho bute pen zong a khan lian hong khen. Hih in ah, hih lawngtun in ah hong khen pen, bang teng ahi a, Thuciam Lui sungah teng mate, a khan lian hong khen in ah, hih tak ciangin ah, 1228 tak ciangin ah, amah mah in ah, Lungdamna Lai Siangtho bute, Thuciam Thak a te zong a khan lian hong khensak hi. 1240 kum in ah Germany mi ahi, leitungah laikhetna a bawl thei masa penpen i pawlpite hi in ah, hih John Gutenberg i cih hih pa in ah bang kum ciangin hiam cih leh 1240 kum ciangah laikhetna a bawl hi ci. Hih savunte om lai khawng ah bel a khen lo bang a laikhetna a sep lo om lo mate. 1240 tak ciangin ah Germany gam a thuzui a hanciam mahmah i pawlpi ahi John Gutenberg in ah Lai Siangtho khet theih nading laikhetna hong koih a, lemneih sette tuate hong bawl hi ci. Tuate pawlkhatte in ah hih pen hih 1250 a ci zong maw. 4050 ci mai ni. Hih in ah Lai Siangtho bu tua tak ciangin ah amau hong kheng pai. Hih pa in ah Lai Siangtho bu laidal tawh hong kheng pai in ah, Tua laigal tawh a khet pen laimai bangzah pha hiam cih leh hih pa i hong khet tungin ah amau hong khet pen 1282 laimai maw a mai. Laimai 1282 ai ci. Laigual hih mai khat tak ciangin ah laigual 22 om hi ci. Tua i Plaza ei Kawlgam ah i zatpite a mai bangzah pha hiam a gual hia laigual kikim. Kibangsak kei mah le 24 a pha om, 21 a pha om, 19 khawng ka tung a pha om mah le. Letsila te bangin bel gual tampi tak pha in le. Hih tua hong khenna uh ah laimai khat ah laigual bangzah pha hiam cih leh laigual 22 pha. Laimai bekpi pen 1282 pha. 1528 tak ciangin ah Italy mi ahi siampi a sem Kung ci mate, Father Pelcuni. Pelcuni in ah bang hong khensak hiam cih leh a khan neute mate, Mate lian 1, a neu 1 i ci a mate. I khen theih nading ah a khan neute. A khan neute hong bawlsak hi. Tua mah pen tua a khan neute hong bawlsak in ah tua bang hang a bawl hiam cih leh hih lai zong a khan lian a neu a hih bang a ut thu a a bawl maimai lo. Pawlpi ki-ukzia tawh kizui a hong bawlsak hi. Tua pen a paizia, pawlpi paizia tawh hih pen i Pasian kammal sungah hong khensakte na en leu cin kician mahmah tua sungah maw. Tua danin ah hih pawlpi paizia tawh, pawlpi tatdan tawh kizui in ah hih Father Pelcuni in ah a khan neu hong bawlsak hi. A khan lian hong bawlsak kua ci a? Stephen Lawngton a ci, Lawngton a ci zong ka tawh. Tua in ah bang hong bawlsak ci a? Lai Siangtho a khan lian hong bawlsak mate. Laikhenna bawl masa penpen kua? John Ottebart mate. Hi in ah laikhenna pen hong bawl masa. Hih leuleu tak ciangin ah Father Pelcuni in ah a khan neute hong bawlsak leuleu hi. Tua ahih manin ah 1551 kum tak ciangin ah 1551 tak ciangin ah hih Father Pelcuni in ah hong bawlsak Lai Siangtho a khan neu i cihte pen bang hiam cih leh Thuciam Lui sungah te mate. Tuate in ah hih Robert Estienne i cih mate. Tua in ah Lai Siangtho Thak, Lai Siangtho Thak sungah a khan lian le a khan neu 1551 kum in ah aman hong bawlsak hi. Tua ahih manin ah 1517 kum in Martin Luther pawlpi sung pan hong taikhiat khit ma in ah Catholic pawlpi in ah Germany gam tawh Lai Siangtho bu pen bangzah vei na bawl hiam cih leh 17 vei bawl khin. Germany gam tawh Martin Luther taikhiat ma maw, 17 vei na bawl khin hi ci. Bang gam tawh ci a? Germany gam tawh. Germany a ci mate, tenglam sungah Germany bawlsak un aw a ci te dan a. Germany mawkmawk hi. Martin Luther pen amah i hong taikhiat ma in ah amah i pawlpi sung panin hong paikhiat AD 1517 ma in ah pawlpi in ah Germany gam tawh Lai Siangtho pen bangzah vei khen khin ci? 17 vei na khen khin hi. 1534 kum tak ciangin ah amah in, hih Martin Luther in Germany gam tawh Lai Siangtho khenkhiat, Martin Luther 1534 kum tak ciangin ah Germany gam tawh Lai Siangtho khenkhiat. Tua Lai Siangtho bu hong khenkhiat ma in RC pawlpi in ah Lai Siangtho liuliu bangzah vei khen ei a? 612 26 vei Lai Siangtho na bawl khin hi. A za sim ta hi maw. Cia hih mun pana Lai Siangtho hong paipai pen hih tak pana 1517 khit tak cianga hong hi pen hih pa a man zon ding maw, hih peka Topa Jesu hun lai a kithuah nungzuite a pen koi man zon ding a, nungzuipite i a muh a gen thute pen man zon ding hi cih pen hih mun a kitel mah. Tua ahih manin ah Martin Luther in ah 1532 kum in ah hong bawl tak ciangin ah tua ma in ah i pawlpi in Lai Siangtho bekbek 626 vei na na bawl khin hi. Tua ahih manin ah a teikhiat amah i a teikhiat a khiat ma in ah RC pawlpi in ah tua zah vei na bawl khin a, Martin Luther a suah ma limlim in a nu sung pan a pian ma in pawlpi in ah Lai Siangtho bu kua vei na bawl khin hi. Na pian ma in tang pen sawm vei na cih dan in ah pen kua bang na bawl khin ahi ve. Martin Luther a suah ma maw, hong zia suah ma lo, a nu sung pan a pian ma in ah pawlpi in Lai Siangtho bu kua vei na bawl khin hi. Kua vei na bawl khin ahih manin ah hih Lai Siangtho bu hong bawl khit tak ciangin ah Lai Siangtho bu pen hong pai toto 1582 kum tak ciangin ah Douay Rheims a cih Lai Siangtho bu hoih mate, Lai Siangtho bu khat i pawlpi in ah na na bawl leuleu hi. 1941 kum in ah zong Revised Catholic Edition cih America gam panin na bawl. Bang kum ci a, 1941 kum in ah bang Revised Catholic Edition ci-in ah America panin ah Lai Siangtho bu nasia takin ah hong bawl hi. Tua pen tua Lai Siangtho bu pen bang kici hiam cih leh i pawlpi in ah deihtaka hong bawl uh ahih manin ah hih Lai Siangtho Martin Luther gelh Lai Siangtho bu pen bang kici hiam, tu-in ah Protestant Bible kici. Martin Luther i gelh bang Lai Siangtho pen bang kici ci a, Protestant Bible, hih Lai Siangtho bu zatzatte hi maw. Tu-in ah a man ahi i pawlpi in hong khen tak ciangin ah tua pen Catholic Bible, Holy Bible hi. A paih pawlkhat nei ahih manin ah en i zat ding om lo mun ah hih sumate a ki-en en bek hi in ah Holy Bible taktak hi lo in ah Protestant Bible kici hi cih pen tuni i tel ding thupi sa hi. Tua ahih manin ah hih Protestant-te in ah Lai Siangtho bu pen 30 le bangzah ci, kua, tua ciangin ah 27 mah hi, 66 hong hih tak ciangin ah ei pawlpite in ah khat veivei a man kisa a, ahi hangin ah na man het lo hi. Tua ahih manin ah 1559 kum in ah Mangkam in ah ei hih Martin Luther na na tei khia leuleu a, tua sungah James tawh Judah Hebrew Mangmuhnate zong amau tua na sang lo hi. Ahi hangin ah Paul hih tua hong khen kik leuleu tak ciangin ah 1559 tak ciangin ah Protestant-te in ah Lai Siangtho sungah na guang a 66 tua na phasak na sang kik leuleu. 1646 kum tak ciangin ah England pawlpi ahi King James kici, King James Version, tua zong kician mah kici na Lai Siangtho. King James Version tua sungah a deih lo bu sagihte pen na guang leuleu, dena bu sagih cihte hih tengah i at leuleu bang tengah i Tobit i cihte pawl mate, Makabi i cihte pawl, bu sagihte pen na guang kik leuleu a, tua pen amau na sang uh hi. Ahi zongin 1827 tak ciangin ah Germany gamah Lai Siangtho Bible Society cih amah hun tak ciangin ah bangmah hun ah Lai Siangtho sungah hel nawn lo dingin ah hong kipsak leuleu hi. Tua ahih manin ah ute naute tuni in ah Thuhilhkikna a lian 4 a neu 2 khat in hong simsak sin ua leh. Thuhilhkikna a lian 4 a neu 2. Topa na Pasian in hong piak ahi keima hong thugente na zuih theih nadingun no kong thupiakte behlap loin zong na khial kei ding uh hi. Note hong bawlpa Pasian in hong piaksa ama kammal pen bang ci a, zong na behlap kei ding uh a, bang ci a, zong na phiat kei ding uh hi. Tua ciang i pawlpi in a behlapna Topa Jesu a pan a en in a, hih miphilte Lai Siangtho a ki-at a pan a en in a pawlpi in a hong nungtasak Lai Siangtho kong piangsak. A behlapte behlap ding la hong phal lo, khiap ding la hong phal lo. Full stop nangawn ahihte ci ni mate. Lai Siangtho hi William Barclay in a Lai Siangtho khiatna a ding a full stop nangawn HI hi. A tungah hi om kei le hi ei thei na? Hi thei lo. Hi cih tawh kammal tawh pai mana bang kisa buang hi a, full stop kibuang hi. Tua full stop nangawn hemkhia thei lo, behlap thei lo hi. Behlap keu pen Pasian hehse. Moses Kanaan gam a tun lohna. A gilkial mahmah laitakin Pasian in sa pia, an pia napi in tui a piak kei tak ciangin ah Moses in suang tumpi pen bangzah vei sa ci sei? Nih vei na sa. Na behlap Pasian in a sa ziau ding pen khat na behlap a ciang Pasian he ai te. Hei nang Moses, kipasak kei hong nuam lo na hiam, na Pasian bang hang nih vei sa? Kanaan gam na gam uh ding a na tung sa kei ding hi ci. Lai Siangtho bu kong behlap a i phiat ziauziau leh Kanaan gam na gam uh ding a na tung kha lo ding hi a. Hia, kong khat vei a hi tengah hong en en ding a, hi tengah kileh palpal ding a, hong hi lam hong tai kei leh vantung gam lam tung lo ding a, hell sungah a tung ding a, Pasian kammal a behlap te kitelkhia hi. Mangmuhna lian 22, 22, a neu 18 pan a 19na. Keimah Johan in hih laibu sungah a kigelh thu a za mi khempeuh ka hong hilhkholh nopna panin a thu a behlapna om leh Pasian in zong hih laibu sungah a kigelh gimnate note tungah hong behlap ding a, hih laibu sungah a kigelh thute a hemkhia na om uh leh Pasian in zong hih laibu sungah a kigelh nuntakna singgah le khuapi siangtho sungah na ngah ding uh hamphatnate note kiang panin hong epkhiatsak ding hi. Lungdam ei. Bangci a, Lai Siangtho bu, Lai Siangtho kammalte a behlap na om leh bangci a, gimna thuak ding ci mate. A phiat na om uh leh Lai Siangtho sungah gimna gawtmun thuakna a kicihte pen note tungah hong tung ding hi. Kua in gen hi a, kua Mangmuhna sung hi a, Johan Mangmuhna sung hi. Tua Johan a kicihpa kua hi a, nungzuipite hi, nungzuipite lakah om Johan Mangmuhna hi. Hih na phiat peuhmah leh ci. Tua ciangah i pawlpi in ah Lai Siangtho bu a bawl ding tak ciangin ah Pasian humopna tawh hong bawl in ah i pawlpi ah hong khop pen pawl dangte in ah hong epkhaksak sak uh, zuau khemlopna tawh a bawl uh, Lai Siangtho behlap zel, khiam zel te na ci. 1646 khawng a, 1827 khawng a, hih tengah behlap zel, hih a khiam zelte in ah Mangmuhna Lai Siangtho sungah bangci a, den a i simna gim thuak ding a om dante note tung hong kithuaksak ding hi ci. Behlap lo ding. Hi a cih leh hi. Tua manin ah Lai Siangtho pen kibehlap thei lo, kikhiam thei lo. Tua manin ah hih Apocrypha cih thu sagihte pen pawl dangte phiatkhia uh manin ah tuate pen bang dan thuak ding hiam na ci. Mangmuhna Lai Siangtho lian 22, a neu 18, 19na sung tua ci hi. Lai Siangtho bu a behlapte, a kammal a phiatte ci leu cin, hih kua gen ni a, koi ci dan ni a ci kei ni a, mau Thuhilhkikna lian 2 a neu 2na sung Topa Pasian in hong piak kammalte pen khiam lo ding, la behlap lo ding. Tua a behlap a khiamte Mangmuhna Lai Siangtho sung a thaman ding uh Pasian in hong koihsak hi. Tua ahih manin i pawlpi in ah Lai Siangtho bu bek ahi lo, Lai Siangtho sungah a om lo pawlpi i tangthute, tradition i cihte tampi tak hi ni. Pawl dangte tradition a nei na? Nei lo. Sanggam AG pawlpite bang hun khenna a cih zong nei lo. Sia Pum Nang a cih tua Myanmar na kul a om limlum Tuithangte, tua pa a om tak ciang hun khenna nei pan ve AG te. Sia Pum Nang bawlsak ahi ve. Hun khenna nei pan uh. A sawt dia Sia Pum Nang tun dam lai ven kum bangzah pha dia? Sawt nai khol kei bang maw tan. Ei zong thei leng kilawm phial hi. Sia Pum Nang pen amah ei pawl hong zi sang a kah hi na. Sia Kham Vai Lian te pawl tawh ci bawm ni a ciah hong zi a suak zo lo mate. Sia ding a Tuithang a kituai ve Sia Zam Gin Pau mate. Tua tawh kitui na. Sia Zam Gin Pau pen laitan nei lo zaw ahi hangin a bang ci a lungduai mahmah hi ci. Sia Pum Nang pen bil mahmah phung i sang mah kai lungtom peuhmah ci. Sia ding a kituh tak ciang a Mangkang Topa Father Britton in Sia Pum Nang, nang pen na pil mahmah hangin a lungtom mahmah cin thuzuite makaih zo kei ni cin Sia Pau mah sia semsak zaw ni maw taw ci ci a hi. Tua ciang a Sia Pum Nang pen hong sawt lo a Seven Day a hong tai. Seven Day panin a AG ten a leisung lam tawh kisai pilna kisim thei Mangpau siam a ci ciang Japan a pinian lo ten i ci ciang AG ten a lut in a tua in hun khenna hong bawlsak hi. Tua ciang i pawl AG te pan a nei pan maw. Tua ciang a ei na i hun khenna pen ei bawl ahi peuhmah lo nungzuipi ten a i biakpiakna i ci bawl un tua ci hong ci Lai Siangtho kong guansak khempeuh pen nuntakpih tuni dong i manin a eite in a vantung gam tung ding cih pen amah a khan lo hi. Mate. Tua mah hi Lai Siangtho bu a behlap ahi hi te bel kisikna hong nei het kei leh vantung gam a tung dia? Tung lo ding hi. Ahi hang a kisik leh tun theih nading lampi om lai. Mate. Nu, kei ka paina lampi man kei ve cia tua zan he ka gen a pai gawkgawkte a kileh kikte dan a hong kileh kik a hi lam hong pai kik leh tung ding hi. A paina lam a pai suaksuak leh tua te inn sung a lut ding a, tua tak a bel hell kong a ci bel nak nop lo tua kisa. Meisat ci a sa ci le, a yang kisi thei lo ci sia le, kisi thei lo ci le sia le. Sisuk pah le, koi sia pah mut dang sia lo, le din, sa lo ai sa lo ci, sisuk pah cia le, le lo le ci, la kisi thei lo ci. Ut, a ut lo dan lo. No, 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 no. Ut mah nu cia ci khe tong bang mai la cin, no, bang mah ni ven mut. A yang in a tua hell kong sung a nop loh dan pen Lai Siangtho bu sungah den a Mangmuhna lian 22 a neu 18na sung Lai Siangtho bu a behlap a khiamte pen tua tak tung ding ci hi. Tua manin a tuni in a i pawlpi thuman ahihna pen kitel lo. Lai Siangtho bu bawlsakna pen pawl dangte i hong bawlsak Lai Siangtho bu pen en a mansa a khette a man mah na ven a khet lo zong tampi tak om lai ahih manin a tuate khempeuh pen a man lo hi ci i tel ding na tun. Tua mah behlap thei. Moses i cih den a khat bekbek a sat kik hangin a Kanaan gam tung lo mate. Tua mah ei zong Lai Siangtho bu sungah Pasian kammal i full stop na len kammal khat behlap kuang thuah a kile phiat a i om leh i thaman ding pen bang zong ei a i gal muh ding a i tung het kei ding hi. Tua manin a i pawlpi thuman thutak hong kihilh thute hangin a vantung gam i tun nading pen Topa Jesu hih bangin hong hilh kul ahi hi. A patna pan khen cik a kidong ding hi. Lai Siangtho bu a vekpi na bangzah pha? Thuciam Lui sungah? Thuciam Thak sungah? Nak nak mate. Tua pawl dangte in Lai Siangtho a bawlsak pa kua? Bang kumin? 1534 kumin a Lai Siangtho bu na bawlsak pa. RC ten tua mah a kum bangzah pha khin hiam? Pawlpi a kiphuh zawh kum 1534 pha hi pah zen. Kum 1000 bang kikhai hi. Tua manin a hih pawl dangte i a san loh a pehcian uh Lai Siangtho bu pen bangzah pha hiam? 300 pen? Sagih. Tua pen bang teng ci bang hi guai? Tobit, Judith, Wisdom, Sirach, Barak, Makabi masa, Makabi nihna cihte hi hi. Tuate RC te i a pehkhiat ahi na? Hi lo, tuate piakkhiat Protestant te i peh hi. Telsa bang mah. Tua ahih manin a tawpna ding a ci, Thuhilhkikna a lian 4, a neu bangzahna hiam? A lian 4 a neu 2na sungah pawlkhatte no behlap uh teh, no tua dan tua dan hi uh cih leh, no a phiat hi uh teh, hih sagihte na san lo hi uh, na hi ban na hi mawkmawk uh pen Lai Siangtho sung tua ci, bangzahna tua ci hiam? Thuhilhkikna a lian 4, a nungta Pasian hong piak kammal pen la na behlap kei ding uh a, la na khiam kei ding uh hi. Mangmuhna 22, neu 18, 19na sung bang ci a? Keimah zawh hangin hih laibu sungah a kigelh thu a za mi khempeuh ka hong hilhkholh nopna panin a thu a behlap na om uh leh Pasian in zong hih laibu sungah a kigelh gimnate note tungah hong behlap ding a, hih laibu sungah a kigelh thute a hemkhia na om uh leh Pasian in zong hih laibu sungah a kigelh nuntakna singgah le khuapi siangtho sungah na ngah ding uh hamphatnate note kiang panin hong hepkhiatsak ding hi. Lai Siangtho bu ama gelh bang hi lo na behlap uh leh hih laibu sungah kigelh gimna pen note tungah tua a behlapte tungah bang ci a? Kibehlap ding. Na hepkhiat uh leh nuntakna ahi thuhoih thuphate pen tua a beh a phiatkhiatte tung pan a henkhiatte tung pan a kihemkhia ding ci zen. Tua mana ama nuntakna nei lo, Kha Siangtho in hong pi lo ciang kitawngtawng kikhenkhen hi ve. Aina, kei bang pawl dang sawm leng pawl ngah ngah mah mai ngei. Pastor sem leng maw, ding taka ding. Hei, hallelujah, ci ke a, ding ve te. Keyboard khat lei ding e. Meiset tawh, amp tawh, guitar bass khawng, a lead khawng lei ding na, drum khawng, hei, nang ci zong kei leng ngah ci ta ngah ding, ding pawlpi pen ngah lua kai. Ko khua AG siapa ke bang te. No AG siate bang sang ngap tua, sei nei bang pai na bang ngap ci ta ngap kai. Amau hi dan bang tha ngah lo lai ke ki bang. Hei, ha, ci ke ni ci ke. Ci bang na leng bang ki ngap mahmah ni. Mete, ya, kau pi sang ngap lai tu te kha ni. Zuau thu gen leng lo ki ma pai peuhmah ci. Thuman i gen ding ciang a bang ci a, haksa mahmah mate. Nungak khat le pasal khat a kingaih ciangin ah, a itna taktak laigil a kigen ding pen haksa sa ia. Baih lo e sa ve. Ahi zongin it khol lohna tawh tuni tak khawng dek pak thei ding a ci a ngaihsun te. Ol mahmah te laigil ken mawng ka hi lo e maw ci bek leng te. A kingam a hiang tua pen a man ia, itna kibaina hi lo. A tawpna ah khitui luang liang ma itna a kilahkhiat tak ciangin ah a itna kho khip hi. Tua mah bangin ah Topa Jesuh in a sung i pawlpi sungah itna a sisan tawh hong tankhia a, a nungta ama kammal pen nungzuipite in ah thuman ahihna a sisan tawh hong lei ngiatngiat pawlpi sungah Pasian kammal pen kibehlap thei lo a, kikhiam thei lo ahih lam tuni-in ah hong lakkhia hi. Tua ahih manin ah thumante ciang bang dingin ZCCM tuni hong pai, camp sung pai, khangno nupi papite a thakin Topa thupha pia ta hen. Amen. Ciang bang lam ni Topa thupha pia ta hen. Amen. Ka bubu nawn lo ding hiam? Mate, gen ni lo, tua ci hi, ci ding hiam mate. Guai, i labu sungah 512. 512 tua i tawpna dingin ah, i vekpi-in ah, kei hun ah, i din sansan i nei.